Ơ kon pơlei păng đe bôl, wă atŏk bơ̆p jang đơ̆ng kon pơlei lơ̆m pơm kiơ̆ tơdrong jang jơ̆p lơ̆m kon pơlei wei lăng teh đak, khei 9 sơnăm 2020, dơnŏ anih 'băng pơm jang lui đei pơjing 'bơ̆t pơlei Chrơng 2, să Đăk Tơlei, apông Mang Jang, char Gia Lai. Ưh kơ sĭ pơlŭ pơhlôm lơ kon pơlei 'bơ̆t rim tô wei kon tơring, wă jơnŭm jơhngơ̆m pran jơnei sơđơ̆ng ăn pơlei, dơnŏ anih oei tơgŏp wei lăng kon tơring 'bơ̆t tơring. Tơgĕch 'bơ̆t kon pơlei oei tơ hnam đơ̆ng rŏng kơ pơm jang đang tơ mir, rim bơngai lơ̆m tô wei lăng tơ pơlei truh rim hnam wă băt hlôh jơnơ̆ arih 'mơ̆i wă đơ̆ng kon pơlei. Đơ̆ng noh roi tơ'bôh tơrô̆ kon pơlei păng kon sâu pơm kiơ̆ 'lơ̆ng rim trong klong đơ̆ng đang, chính sách nơ̆r pơkăp đơ̆ng teh đak, nơ̆r pơja pơkă lơ̆m pơlei. Mă kơ loi roi tơ'bôh ăn adruh tơdăm 'nĕ kơchu, 'nĕ pơm glăi nơ̆r pơkăp rơgoh trong hơnăm. Inh bơtho ăn kon sâu 'nĕ pă kơchu, hao kre mă 'lơ̆ng. Ưh kơ pơm 'bô kre re tih pơm kơ kon pơlei ưh kơ gơh tep, ưh kơ tông klĕ. Lơ̆m pơlei dang ei pơm kơphê, pơtăm 'ba lê̆ kon pơlei hŏk pơhrăm pơm kiơ̆. Theo người ta, người ta làm cà phê, mình bắt chước làm cà phê, làm lúa, để đầu tư bón phân gì cho nó đạt. Kiơ̆ kơmăng nhôn năm roi tơ'bôh ăn adruh hơdăm, kon pơlei băt hlôh, tơrô̆ kon pơlei pơm kiơ̆ 'lơ̆ng nơ̆r pơkăp rok trong hơnăm, ưh kơ et hơdrô̆ 'biêr kre yak kiơ̆ kơmăng lê̆ athei đei ŭnh kơđeng. Đơ̆ng rŏng kơ nhôn roi tơ'bôh kon pơlei kông băt rơđah, ưh kơ pơm glăi thoi kơ sơ̆ ki. Chấp hành các quy định của an toàn giao thông. Rồi cái đi xe phải Đơ̆ng rŏng pêng khei mơ̆t pơm jang, tơnŏ anih 'măng jang sơđơ̆ng hlôi tơrô̆ loi 30 cán bộ kon pơlei hơdai mơ̆t pơm jang wei sơđơ̆ng pơlei pơla. Tơnŏ anih pơm jang đei pơgơ̆r đơ̆ng chỉ huy chi bộ, wei lăng đơ̆ng pơgơ̆r pơlei, hơdai bơtho gah tơdrong jang đơ̆ng công an xã Đăk Tơlei. Minh bơngai oei arih 'bơ̆t tơring păng yua kon pơlei pôk athei mơ̆t pơm jang lơ̆m tô, kơna lơ̆m pơyan tơrŏng bơngai lơ̆m tô, hlôi adrin roi tơ'bôh bơtho ăn rim bơngai hlôi yak glăi kơ trong, oei arih hiôk hian hơdai kon pơlei. Mă kơ loi tơrô̆ kon pơlei adrin jang sa wei lăng ŭnh hnam, ưh kơ mơ̆ng kiơ̆ nơ̆r pơsô̆ pơsôr đơ̆ng bơngai klak chư̆, pơm sơlah sơlang adrĕch adrung. Sơ̆ ki inh mơ̆ng kiơ̆ Puro plach hơlĕnh khan ba inh năm tơ teh đak đe. Đơ̆ng rŏng kơ đei đang teh đak chính quyền xã wei lăng păng tơgŭm oei arih hơdai kon pơlei ŭnh hnam lê̆ inh adrin jang sa rŏng rơmo pơbe kông đei puăn tŏ, bơnê kơ đang teh đak hlôi tơgŭm. Rim tô wei lăng lơ̆m pơlei đei rim bơngai pơgơ̆r pơlei, bơngai pơgơ̆r khul lui păng kon pơlei oei arih tơ pơlei pla, akŏm pơm jang 'bơ̆t kơmăng 'noh tơm, rim bơngai đei tơklah jing đăm tô wă pơm jang, minh tô pơm jang lơ̆m minh giĕng wă wei sơđơ̆ng pơlei pla. 'Ngoaih kơ tơdrong wei lăng sơđơ̆ng pơlei pla, rim tô oei hơdai păng mặt trận, rim anih jang roi tơ'bôh, tơrô̆ kon pơlei pơm kiơ̆ 'lơ̆ng trong klong đơ̆ng đang, chính sách nơ̆r pơkăp đơ̆ng teh đak, adrin pơm jang kinh tế. Cho nhân dân về cái đường lối chủ trương chính sách của Đảng với pháp luật của nhà nước và cái công tác phát triển kinh tế xã hội tại địa phương, vận động cái hòa giải ở ngay tại các thôn làng. Pơlei Chrơng 2 xã Đăk Tơlei, hrei âu đei 155 ŭnh hnam păng 800 măt bơngai, đei 1000 măt bơngai Bahnar. Yua khan sơ̆ ki, pơlei ưh sơđơ̆ng gah chính sách, lei đơ̆ng pơjing tơnŏ anih 'măng jang pơlei sơđơ̆ng, tơguăt păng tô wei lăng sơđơ̆ng mơ̆t pơm jang, tơdrong chính trị 'bơ̆t pơlei đei sơđơ̆ng. Yua tơ 'noh tơgŏp lơ̆m tơgŭm kon pơlei sơđơ̆ng jang sa atŏk kinh tế ŭnh hnam. Truh dang ei, pêng pơlei lơ̆m sa, lei đei pơlei Chrơng 2, hlôi đei jơhnơ̆ arih sơđơ̆ng. Đei hơdai pơm jang đơ̆ng kon pơlei, lơ̆m pơm kiơ̆ tơnŏ anih 'măng dur pơlei sơđơ̆ng, hlôi tơgŭm xã Đăk Tơlei, keh đang kơnao gah sơđơ̆ng chính trị, lơ̆m pơjing pơlei pla 'nao, lơ̆m sơnăm 2020 'nâu.